أو بطلب الدعاء من الرجل الصالح. Я дикачу стаге доӀа де аларца. Вуьшта аьлча, АллахӀаний хьайний ахь юкъахӀотто мегаш долчех кхоалгӀа дерг дара, дика стаге хьайна доӀа де аларца. Цуьнан далил, иштта дерг мегаш хиларе, далил хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь маьждиг чохь хьехам беш волуш, цхьаммо чу вогӀий, олу-кх: «ХӀай Делан элча, хьайбанаш хӀаллакьхуьлуш ду-кх. ДогӀа дац-кх, юкъахӀоьттина-кх вайна. ДогӀа дехахьа Деле», олий. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа до: «اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا, я АллахӀ, догӀа даийтахьа, догӀа даийтахьа, догӀа даийтахьа, я АллахӀ», олий. ХӀара хьадис дуьйцучо боху: «ВаллахӀи, стигалахь марханаш ма яцара, я цхьа марха а ма яцара цу стигалахь. Амма цхьа марха кусок, пайхамар и доӀа дича, ас лома тӀехьара схьа а яьлла, догӀа доьттира шайна тӀе, догӀа доттадолийра, ас дина кӀирнах догӀа деара шайна. ТӀедогӀуш кӀирнах юха иза стаг хьан чу веана. Цо юха а элира: „ХӀай Делан элча, дерриг даьхни хӀаллакьхуьлуш ма лаьтта хӀинца-м. Дерриг хӀума буха доьдуш ма ду, хин буха доьдуш ма ду. И догӀа сацаде алий, доӀа дехьа Деле“, аьлла. ТӀаккха элчано доӀа дира: „И догӀа лаьмнаш дичча, тхуна гонахьаш даийтахь, цу агӀор дӀадерзадехьа иза“, аьлла. ТӀаккха хӀорш цу чуьра ара а бовлий, догӀа дӀа а сецира. Билгал долуш дерг хӀун ду вайна хьадисах? Стаг чу а веана, шозза элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дехьа элира, вуьшта аьлча, ша шена дан лиъна долчу доӀан шений, цу АллахӀаний юкъа элчан доӀа хӀоттийра-кх, дикачу стеган доӀа хӀоттийра-кх цо, цуьнга доӀа дехьа аьлла. Ай, мегаш ца хиллехь, элчано мегар дац аьлла билгалдаьккхина хир дара. Иштта кхечу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам беш, цо элира-кх: шен умматах 70 000 ву, церан яххьаш нуьре йолуш, ботт санна, цу ялсамани чу гӀур болуш бу шен умматах 70 000 аьлла. ТӀаккха Ӏуккаша олуш волу пайхамар асхьаб, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалагӀаьттина, цо элира-кх: «ادع الله لي يا رسول الله أن يجعلني منهم». АллахӀе дехахьа, хӀай Делан элча, со церах ве алий. Элчано элира тӀаккха: «اللهم اجعله منهم, я АллахӀ, церах вехьа иза», аьлла. Юха а билгал долуш дерг хӀун ду? АллахӀаний шений юкъа дикачу стеган доӀа хӀотто мегаш хилар. Элчан доӀа хӀоттийра-кх цо шений, АллахӀаний юкъа. И дара. ХӀинца дика стаге доӀа де алар бохучух дерг аьлча, вайн юкъахь хеза цхьацца тамашийна белхаша, доӀан жоп луш цхьа хьенех ву, цунна тӀебоьлхий нах, цуьнга доӀа дойту бохуш, мах луш доӀа дойту бохуш, уьш дерриге ловзарш ду. ДоӀан жоп луш стаг Лайлатул-Къадр буьйсанга кхаьчна, тӀаккха цуьнан доӀан жоп ло, юха мах оьцуш. ХӀан, цо хӀоттийна мах бац, иза шен луучо сагӀина ло, и ду-кх иза. Шен хӀоттийна мах хилча-м шен цхьа низамехь ахча оьцуш хуьлу иза. И гуттар говза волчо деш дуй, мах ца хӀоттош, а мах оьцуш вац иза. Ахьа мах оьцуш хилча-м хӀун бу хьан мах? 10 туьма бу, аьлла, мах хир бара цуьнан. Мах оьцуш ца хилча, доцучо 100 туьма ло, вукхо 500 туьма ло, иштта охьа ма кхуьссуш. Хьан хӀоттийна мах хилча, хӀокхунна хӀара мах бу олий, шен болуш болу мах лора дӀа. И хӀоттийна ца хилча, тӀаккха кхин алсам охьакхуьссуш наха. Ткъа нахана гергахь цу хӀуманах ца кхеташ нах. Наха муха тӀелоцу иза? ХӀа, мах оьцуш вац иза шен деллаг, иштта хьайна луург ло ахьа, вуьшта мах оьцуш вац иза. И мелхо мах шен алсам оьцучо деш дерг ду иза. Шен дика нах озо, нахана тӀера цӀока яккха гӀертачо деш дерг ду иза. Мах оьцуш вац ша олий, оьцуш берг вуй иза. Уьш ша дерриге ловзарш ду. Цу кепара хӀуманаш дац. Динаца верг, Делах кхерарца, Далла деш долчу Ӏибадатца, тӀаккха Дала хьарам динчух ларлуш волчу стаге доӀа дехьа суна аьлла хьенех алар, иза ду ша хӀума. ХӀара Лайлатул-Къадр буьйса лаьцна вуй, хӀокхунна доӀан жоп луш стаг вуй бохуш долу хӀуманаш, уьш деш, уьш хуьлуш дан дац. И цхьаъ ду. ШолгӀа, доӀан жоп луш бохуш долу хӀума дуй, иза ду чӀогӀа стага ша ларвала везаш долу хӀума. Аьлча, дика стаг ву аьлла, доӀа де бохуш дерг дуй, шен доӀан жоп ло. Хьо мила ву хьуна доӀан жоп дала? Хьан Делаца хӀун юкъаметтиг ю хьуна доӀан Дала жоп дала? Я хьоьга цхьамма доӀа дехьа аьлча, хьуна хьой хьакъ хета дезаш ма вац иза. Цу балхана хьуна хьой хьакъ хета дезаш вац. Хьайн мах хаа безаш бу. Лайна шен мах хаа безаш бу. Хьо дика стаг хетта цхьаммо хьоьга и бахахь а, доӀа дехьа суна, хьоьца шен дика ойла хиларна, боху цо-м иза. Делахь ахь корта айба безаш бац, ахь мара ирх ийбала безаш бац хьан, наха доӀа де олуш, нахана дика стаг хеташ ву со аьлла. Хьуна хьой ма вевза, хьой мила ву. Стагана шен мах хаа безаш бу, шен меттиг бовза безаш бу. Цундела чӀогӀа ларвала везаш долу хӀума ду иза. Цхьаммо доӀа де олу, кхечо олу, вукхо олу, тӀаккха шега наха доӀа де баха доладелча, ша боккъала а цхьа ву моьттуш, мара ирх хьовзу. Иза кхераме дерг ду. Стагана ша дика вевза, мел дукха наха хьоьга и доӀа де бахарха, хьой мила ву дагадаийтахьа хьайна. Хьой цу хӀуманна хьакъ ваций. Хьо, и хьан къинош Дала къайладахьар бахьана долуш, нахана хьо дика гуш, цара бохуш ду хьоьга, шайн хьоьца болчу лараман. Амма хьан мара ирх хьовза дезаш хӀума дац иза. Хьо ирх ваха везаш, нахана тӀехула хьежа дезаш хӀума дац иза, со-м чӀогӀаниг ма ву аьлла.